Xefe Governu hato'o apelu ne'e bainhira partisipa iha jogu abertura Taça Função Pública ne'ebé realiza iha kampu salaun futsal Bebora Dili, foin lalais ne'e, hodi selebra loron ezisténsia Função Pública nian ba dala 11. Iha diskursu, Kay Rala Xanana Gusmão hateten, liuhusi aniversáriu Função Pública tinan ne'e, enkoraja mós funsionáriu sira atu hatudu prestasaun servisu ho kualidade, nune'e bele halo dezenvolvimentu ba rai doben Timor-Leste. Ami seguransa feto la iha, mas mane ne'ebé haree ba dehan ita atu besik lakon ona karik. Hatama sira ba tebet ida-ne'e ain to'o ardia, ita ne'e PM semana. Sa'e ona husi ne'e. Sira hatudu ami la hatene joga ida. Maibé, ida-ne'e atu, buat ne'e nafatin katak tinan ba tinan ita sei halo selebra aniversáriu, imi-nia aniversáriu, imi hotu imi-nia. Ne'e duni, buka servisu di'ak, ho integridade, tanba se Função Pública maka nia ema sira, hanesan imi servisu la di'ak, ita-nia Estadu. Ne'e duni hakaas an nafatin ba tinan ida seluk, tinan mai ne'e, mak ita haree buat balu di'ak daudaun ona, ita hotu kontente. Ne'e duni, ha'u atu ko'alia barak. Maibé haree sira atu joga ne'e, ho tan loron halo sira gosta metan atu sa'e ona, ne'e duni mak ne'e duni, manán ka lakon, la'ós problema, jogu, amizade, armonia, entendimentu, maibé joga di'ak fila ba, labele dehan katak, oi, ha'u kole be, ha'u joga, ha'u kole be, ha'u lalika servisu. Ida-ne'e maka imi sei hetan penalti. Mak ne'e de'it, ita hako'ak imi hotu, joga ho di'ak ba hatudu. Jogu futsal ne'e hala'o durante fulan ida, hahú husi fulan Maiu to'o fulan Juñu, no ekipa futsal ne'ebé partisipa hamutuk 37 mai husi instituisaun Estadu. Aleinde husi eventu jogu futsal ne'e atu selebra loron ezisténsia Funsaun Públika nian ba dala 11 tinan ne'e, no mós kria mós lasu amizade entre instituisaun sira. David Gonçalves, GMN.